Pakita si Naidin. Yay! Una po. Try ka kay Lola. Ikaw na may baktas, Ben. Sige, ikaw na may baktas. Ikaw na baktas, Ben. Sige. Okay, 1, 2, ikaw. Yay! Kalula na mo. Balik kalula. Balik kalula. Balik kalula. Sige lang. Yay! Sinaydin lang po. Sinaydin lang po. Sinaydin lang po. Sige. Yan na po. Ay, gunitin mo. Kasi maumod. Sinaydin lang po. Sinaydin lang po. Ikaw, videohin na po, me. Sinaydin lang po. Dito ka din daw. Layo! Nag-listen si tita sa akin. Okay, hold on. Video ni ate. Layo! Masalo no? Sige na. Wait lang. Ano to? Nagitan si Nadel. Ayaw, sa... Okay. Dali. Okay. Sa mukha, uy! Ano to? Si Nadel sa sunod. Ipagkaman na Nadel. Ikaw, ha? Sige. Okay. Dali. Dili. Yay! Yay! Si ate na po, si ate. Sa loon na to, sa loon. Yay! Kalulay, balik kalula. Dili na ka. Sige, 1, 2, 3, go. Yay! Katinuang. Sinaydin lang po. Let's go. Daplin na po dati. Okay. Okay. Sige. Una lang. Ako na. Let's go sa ate. Balik na. Ayaw, sinaydin. Sa akin, iban ka balumulakaw. Ito sa bakit di pa man kabalo mo nakaw. Ato Okay. harom ato siya kanal ba? Okay, 1, 2, 3. Til. 1, 2, 3. Ano man ka, uy? Ano ka? Dito ka kalula ka. Katita ka mo adto. Okay, ate. Dali. Okay. Dali. Ayaw. Dali. Nako ipakita na din ha. Surprise. Si surprise. Oh, dali. Yay! Si ate na po. Sige. Yay! Yay! Clap po daw, lula. Okay. Sinaydin na po daw. Uy, sister. Dali. Dili. Ay, itulak. Hey! Yay! Aray, ate, sakito. Sige. Sige.